ipapatay na. Babaen ti pan nakairaman tayo ti ipapatay na. Nairaman tayo met ti pan nakaitanem na. Tapno kas nagungar ni Kristo kadagiti natay, babaen ti gloria ni Amana. Kas tamet kumangagbiag tayo iti baro abiyag. Tano na ikaysa tayo kenkwana ti ipapatay na, maikaysa tayo tumet kenkwana iti panagungar na. Babaen ti danum ti bunyag. Nakiranod ni Mario ti ipapatay ni Kristo, kas tamet ti panagungar na. Palugodan ko mamut ti Diyos, ang makiranod iti agnanayon a gloriana. Pasaangon tayo ti bangkay. Kumararag tayo. Apo denggam kad asi dagitoy araraw mi, pinaseng kadam ti pammati mi, babaen ti panamagungar mo ken Kristo nga anak mo. Ipaay mo kadi a mapalagdamet ti inanama mi, ani Mario akabsat mi, mairanod iti gloria ti panagungar. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Awan kadatayo ti agbiag ang maipaay iti bagi na laeng. Awan met kadatayo iti matay ang maipaay iti bagi na laeng. No agbiag tayo ang maipaay iti Apo. Ket no matay tayo ang maipaay iti Apo. Ngarod, agbiag man when dumatay tayo, kukwa na tayo iti Apo. Natay ken nagungar ni Kristo, tapno iso ti Apo, dagiti si bibiyag, ken dagiti natay. Agtakder tayo amin iti sangwanan ti Diyos, tapno ukumen na tayo. Takuna tinasantua na surat, no addaak pay metla abiyag, kuna ti Apo. Agparintumeng to amin a tao iti sangwanak, ket idaydayaw danto iti Diyos. Ngaron, dumatagto iti tunggal maysa kadatayo, iti sangwanan ti Diyos. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo. Ken kaapo itag-ay ko to'y kararwak. Ken kaapo itagay ko to'y kararwa. Isurum kanyak dagiti daldalan mo o Apo, when ipakaammom ida kanyak. Isurunak nga agbiag kas mayanurot iti kinapudnom, tasikat ti Diyos amang isalakan kanyak. Ken kaapo itagay ko
kuto'y kararo. O Apo, lagi pem ti kinaman nga asim, ken kinaman gayat mo, nga impakitam idi punganay. Pakawanem ti basol, ken labsing ti kinaagtutubok. Gapu iti di agbalbaliw nga ayat mo, ken kinaimbag mo, lagi pennak, o Apo. Ken kaapo itagay kuto'y kararuak. Kanayon as ituturong dagiti matak iti Apo. Taispalen nak iti amin apeggad. Talyawan nak o Apo ket kaasyan nak. Tagmay saak ken nakapuyak. Ken kaapo itagay kuto'y kararuak. Sinanan ka po, nagtungpal di bilbilin mo. Madaydayaw ti balikas mo, maitang tanok tinagang mo. Maitang tanok tinagan mo. Apulok tamtoy panunot ko, ipay mo kad bendisyon mo. Tapno at tulnog daytoy puso, nagtungpal natin mo. Sinadan ka po, nagtungpal di bilbilin mo. Madaydayaw ti balikas mo, maitan tanok tinagan mo. Maitan tanok tinagan mo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Idi sumangpet ni Jesus nadamag na nga upat nga aldawen ana itanem ni Lazaro. Agtalo a kilometro ti kaadayo ti Betania manipod Jerusalem. Ket adu at taga Judea tinapan ng liwliwa kada Marta ken Maria. Gapu ti ipapatay ti kabsat da alalaki. Idinadamag ni Marta sumungsungad ni Jesus, rimwar anang sabat ken kuana. Ngem nagbati ni Maria iti uneg ti balay. Kinuna ni Marta ken Jesus, Apo na adda ka kumaditoy idi saan anatay ni kabsat ko. No pay kasta ammok nga uray ita, ited ti Diyos ti anyaman adawatem ken kuana. Mapagungar to ni kabsat mo kinuna ni Jesus. Ammok ang mapagungar to inton maudi nga aldaw, insong bat ni Marta. Siyak ti panagungar ken ti biag kinuna ni Jesus. Ti si asino man amamati kanyak, oray pay numatay, agbiag to. Ket ti si asino man nga agbiag ken mamati kanyak, pulos adin tumatay. Patsyem daytoy, wen Apo insong bat na, patsyek asika ti Kristo, ti anak ti Diyos nga umay ditoy lubong. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Hagtugaw tayo. Umuna launay, ti itinagan ti si bubukal nga parokya, ayawat ko manen ti pannakipagladingit, pannakipagriina, ti pamilya nga inulila ni Manong Mario, ni Apo Sanggunian Mario, nang Rona ken ni Manang Jet, ni Jojo ken ni Ann, ken ti family circle da, kastamet ti Intero nga local government unit ti Salcedo, ken amin nga taga Salcedo, alaket pamilya tayo, kameng tayo, agserbi kada tayo, makipagri na tayo amin, ya. Adda tayo nga umay makipagri na, makipagkararag para kini
Mario akabsat tayo. Ni Ate Jet, idi umay agpa-schedule. Mariinam da managisem ni Ate Jet, agkat katawa lang. Mariinam da jay ladingit, ijay riinana. Misaan tayo to apoy, schedule tayo. Aywan man ang awan danag, lamagi pagriina kami. Sipod pa'y maagsubli-subli ni Apusang Gunyan ijay hospital, kanayon, in out, agpat-pa-check up. No damagag ken ni Manang Jet no kwan, hanggang na kami sa apo apaya na pangkam nagpa-check up, kakumusta nga ron, okay meten, napanmanan di ayan titarakun na. Yayati kanayon na nga ibaga. Hindi ko ibaganan, bigbig lamutan, neket imbaga na nga kastoy ti sakinan. Hindi ko ang kene, di tayo napakpakadaan, very short time. Nagadunga ag cancer, nagadunga ag sakit ti sa bali, dapay dagiti na nga agbibiyagan, kaya matayon di da matay dahito yung makabsat tayo, pagamuan ta biglaan ke napanmutan. Ngam ti panunutan tayo kakabsat, realidad ti biyag dayta. Nasakit para iti pamilya, awan ti maragsakan. Sino ti mayat? Da kayo man nga kakabsat. Sino ti mayat kada kayo nga matay no bigatan? Awan. Magpili kayo, ako light, sanggun yan, wano. Yada dayong apaw. Awan! Hala, balik ta din tayo. Uray no adda di adayo di kabagyan tayo, wano adda ti sa bali a lugar. Sino ti mayat nga adda matay akabagyan na? Oh, awan lata. Kapaya. Ada kay nga babae, sino ti mayat nga matay ti lakaynan, ado nga taagi nga atod tuyon. Kung nabaliktad din tayo, lalaki sino ti mayat nga matay ti asawanan. Nahaan. Awan ti mayat nga matayan ti pamilya. Uray na tayo na mabalbalin hantay kayat. Awan ti agragsak no adda pumusay. Uray ko na mga hamukal kaalaan de jay pamilyam. Uray no ko na mga hamuunay nga hangkay nga agkadutdutan. No pumanaw, adda lata. Nasakit nga na nakim tayo. Hanga mabaling ako na tayo nga, uri nila kayo, da kayo nga babae, no kasta unay ti barteknan, uri ibagam nga di ka pa'y lamatay. Kung ang patumat, paturugam jiruar, sirsiripom tumalaang na umang-angas mo no saan. Agdanag tayo mo lang. Madi awan ti agko na nga, maragsakan amatay ti pamilya. Awan apulos. Anya ti ibagbaga na daytoy napateg ngamin ti tunggal kameng ti pamilya tayo, pamilya tay nga rod. Isugarod nga idi agpa-hospital ni Manong Mario, idi agsakit no mabalbalin itedda amin oray ket datayo ke ilako tay pay amin nga dingwon tayo, ilako tay pay amin nga sanikwa tayo to save the life of our family member. Ngam awan no mapanlatan. Kalaki ni Manong Mario, addamot hantay mga ibagawan pag hospital na addamot. Nasayaat mo, hindi Domingo mat nga makimismisa. Apay nga hangati umuna nga pumusay kadagatay ko makagurgura tay nga chismosa. Abdala ko mamajik ko kung nakngarodin kan ano nga munta mata madimot. Anya ti ibagbaga na daytoy awan ti maragsakan nga adda pumusay. Ti aksepen tayo ti ipapatay realidad ti biyag. Ti ipapatay nayon ti biyag. No adda sao nga biyag, addamot sao nga patay. Matay tay amin na duma-duma nga istorya, na duma-duma awagas, na duma-duma a tiyempo, pumusay tayo. Ngam tatang kakabsat, medyo agbaliw ti panirigan tayo ti patay. Da kami, no adda kastoy nga minatay, no daytay panagdudungaw. Kasla, no siyak, oray mamunpun-punak, oray sa dinno. Into no agdudungaw dan, agladingit dan, agat atrasak. Apaya, kasla, amuyo ti sao nga natiganan. No. Na di jari na ko, napaya, natay ti tatang ko, second year high school, nanang ko, second year theology, talo nga apong ko, ijay amin balay, tinaka, imasayagan da idi, kala na akon. Nung ti pa nagkita dati patay kanyami idi, kala end of the world.
Di matay di amang may nagbalbali ahami nga naawat agigana tata dapay laeng dayay morning process na nagrigat pay laeng ta handa na pakaawat ta day inang kumangit no makalagip agsangsangit sa dagi di apong mi ano man agminatay kami idi ka dati aramidon da nga lupot nga kwentas nga ikabil midtoy nga nangisit nga naka-upgad to ti kaliling uten nga mahambo ikatan ti makatawon ka nagdigosak inikat ko ay uy imbal lang mo ni amamon apay ni amang ko nata nangisit kasi no agbalingan ni amang ko dayta nagapgadin nga nangisit nga agpurpuraw nagalakas jet ipa nagkita da idingam tatan agbaliw ti ko panakaawat tayo ti patay haanen nga end of the world haanen nga kasla isulaang ti patingga ti biyagan agladlad ladingit haan normal nga agladingit tayo ta process na dayta ngem anya ti panagkita tayo balbaliwan anya dayjay makita yo dagiti ladawan uyay 14 stations of the cross nakapinta pangrabii aging gana nga maisaklang aging gana nga nagawit ti cross binalangatan da inlansada ngem anya ti kapapatgan nga pannakaawat nagungar. It's good nga tibado dagitoy nagminatay puraw isungorod nga balbaliwan tayon puraw ginangisit mayat met tamasapol nga pumusay ngem anya tinamnama panagungar. Nung nagbaliw maamin nga sistema tayo ti panay ipapatay ay panagbantay tinatayan kada kami idi masapol nga dagbanbantay apaya anjak amo ano agungar datan natay wenno adda tumaray masapol nga dagbantay gid mo Amerika kadakwan ken inserrada di ayanti funeral kuan ka awang maagbantay awang pay mo nadamag tay nga nakalibas ngem datayo hanga mabalin adapay babbakit ide diyan mo no dagito nga babbakit dagiti hang mo taltalikodan apaya agdungir ka kano no yang alaan niyo madata nga pamati hindi ko ang kunada hangkay kano nga agdigdigos Diyos ko marigatan mo dagiti o may makiminatay aga nagangdod kayo mga pamilya da kami handa kang pagdigusen anya ti connection na tatan nagimproban idi adda babbakit idi ayan mi nga para dungdungaw awan sama agdungdungaw tatan maikabesa da dayjayan. Ay manong aya alaem day ti posporo ipawit mon tuking kuana kun pawitan na ti sigarilyo ken posporo di langit kasano ka di pa no nagadok kabagyan nan di sa nga bakig mo taw awitan nang ay pawit na di kabagyan na di la awam meten tata nag-improve anya mo ti nag-improvean ay kadamo bandanan siyempre nakapakid sa mga punerarya kumanta mo dagiti akulait kada sa sanggon yan anya kantada agsipot-sipot ka hamutin nga daytay kanta nga na kwadati natay mo agbabaketak ti kantadan hamutin nga ngem dayjay ostumat at damayat na anya dayjay haan tayo umay tay makipagriin na ti pamilya ngem masapol ang liwliwaen tayo ida nga kaya na nga sa uwan, haanen nga matay laangan, kas pangarigan ni Manong Mario, haanen nga matay, no di, unuman pa'y nasakit, ngam palubusan tayon, tainalan ti Diyos, anya tinamnama tayo, makipagungar to. Haanen nga puros ladingit, no di din, addan DJ, unuman pa'y marigatan tayo, addan ton DJ rag, o kinamnama, nga isuna, kukwanan. At dapay antimi, nakabaybayagan nagsaksakit. Di kararag ti pamilyan, nang mabalbalin apo kay ited tayo. Uwan Kaysa di agrigrigat nga isunan, dakay nga pamilya nga makakitkita, agrigriga mat, nasakit latangam na mabalbalin, akseptaren tayo nga ti patay, haanen nga agnanayon atuok, haanen nga agnanayon nga tanem, nga makipag-uwan, dahi ti pamati tayo ti Kristiyano, Katoliko. Anya dayjay, dahi ti bagi tayo, umuna, nasagradwan. Sacred ti bagi. Isugarod nga haan nga pagay ayaman. Isugarod nga haan nga dadaulen. Awam mo ti right tayo nga mang dadaul ti biyag ti sabali. Basol nga rod. Tanasagradwan ti bagi. Pinarsuhan na tayo ti Diyos, akalanglangan sigon ti pagayatan na. Therefore, deta kaabay mo, deta kabsat mo, kalang lang ti Diyos, na parswa, sigun iti pagayatan na. Kinasagradwan da ito, idinabunyagan, adda nga nasagradwan da ito bagi. Idibinunyagan, inabunyagan ni Marion, na iramanin iti simbaan ni Kristo, nakiramanin iti bagina,
nasagraduan. Isugarod nga itabon tayo anasayaat, idulin tayo anasayaat. Hantay mabalin nga warta kalsadan ta, ngut-ngutan ti, mangut-ngutin kada itayab ti uwahaan. Idulin tayo anasayaat. Anya tinamnama tayo, ti kararag tayo iti mamatiak. Addan to panagungar ti bagi, dayay. Hantay nga mauray tatta, kunana iti Biblia, iti segundo di jay langit, ribo atawon dito'y segundo ijay. Kamakipagungar to, daytoy abagi, hantay mauray tattan, hantay makita. Ken patsyon tayo nga adda biyag nga agnanayon. Anya daytoy biyag nga agnanayon. Naggapo tayo kini Apo Dios. Inikkan na tayo ti gundaway gapo ti ayat na nga umay agbyag ditoy lubong iso na parswa tayo. Kalpasan dayta ti kayat ti Dios agsubli tayto nga makikaysa ken kuana iti paraiso. Iso dayan no nalpastot panagungaran makikaysa tay tumet ken kuana. Ngam laglagipen tayo nga no dadduma madadael dayta nga panagsubli babaan ti kinakapsot ti tao anya dayta basol. Kinatangsit ti tao anya ti kinatangsit ti tao haan na kayat apagbabawyan ti basol na. Anya ti kinatangsit ti tao, ibaga na nga awanon ti Diyos, bagbagik la ti bagikon, bukbukodak ti bagikon, kaya kon ti agbibiyak, dayje ti kamali. Iso nga tata, very good, kunak nga rod, tapuraw ti bado, tahaanin nga agnanayon nga dalungdong, haanin nga agnanayon apanes. Masenyal mo't aday ta nga panes nga agladladingit ka, ngem ti ad-ad na nga panunutin, dayjay ginawa nga numan pay sumina, marupsa, ngem agungar to iso daytoy namnama ti panagungar, iso nga napintas mo't nga puraw. Iso nga dato iyabong tayo, daytoy puraw alupot, simbolo idi nagbunyag, nadalusan, kadijay makipagbiag tayo tumot ken kuana. Katat natipon-tipon tayo ditoy, may sa akararag, anya dayta. Datay amin man nagbasol. Awan ti excuse. Diya mo ano, dawan basol na to'y. Tibay sipod na iyan ka, awan basol na, ala umunakad di langitan, iba-ibalayo ti beberakitan tamapanan. Si babasol tay amin. Nagkamali tay amin, ngam ti kinamanang nga asi ti Diyos, ti kinamanagayat ti Diyos, dakdakkel nga amang, ngam di jay basol tayo. Kano addaman haan na, di tayo amuti nalanaan mo't ni Manong Mario. No addaman day ti personal nga basol na nga hantay ammo, tada tayo lama ka amuti personal nga basol tayo. Ada ti aramid tayo, ka addaman amuti daduma nga adumad yahan nga ammo. No addapay haan na ibabawi, dawaten tayo iti Diyos, pakawanin na. Maikadwa, natipon-tipon tayo, bigbigan tayo mo't ada kiti nasaya at nga aramid na. Idi si bibiyag pay adu nga ayat, adu nga dungo, adu atulong ti impaay na, tadatay amin nga tattao na parswa tayo nga good, na saya at ti puso tayo. Awan ti na parswa nga demonyo kanya tayo. Adda amin tarigagay tayong agbalin nga na imbag. Agkam kamali tayo laeng, adda laeng di pagkapsutan tayo. Kaday tamot ati kani Manong Mario kano kitaan tayo met aghantay mga ibaga nga ado nagkurangan na adumot aji ayat nga imbuhos na ta. Apay nga rod nga pilyon yung agturay, apay nga rod nga kayat yung agturay na hanyo makita di na sayaat nga katatao na. Bigbigan ko mamot ti Diyos dayta. Kamaudyan na dayto kararag tayo tinasanton amisa nga mapunas ti basol, mapasanto manen, mabendisyonan manen, maisubli kuma, di kinadalos idi nabunyagan. Isogorod nga puraw alupot, daytoy iabong tayo keng kuana. Tayo dignidad na idi nabunyagan. Kastamot ka na tayo. Nga da tayo, na sa graduan ti bagi tayo, nabunyagan tayo, makikaysa tayo tumat. Nga masapol nga, datay nga si bibiyag, alapin mo sa ni Manong Marion, idulin tayon, respetarin tayo, datay mga si bibiyag, palagipan tayo mat at ibagbagi tayo. We have to remind ourselves mat sino tayo mat tata? Adapay pagyamanan tinga rod dagatay natataenganan kada medyo agsakit no daddo mata dagundaway tayong agbabawi. Iso kano medyo nataenganan iso diya kunada no addaman nagkurkurangan tayo addamo diya pagnakman agnaknakem anya diya ado diya nasaya at nga aramid kiskis sayan diya madi tano datay tumot ti pumusay haan tumo marigatan dagiti pamilya tayo ang mangikarkararag kada tayo.
Ta ikararagan tayo, adagiti pumusay ta, haan laeng ang ano, nagpatingga dito iti biyagan ka, awanan no kuna tayo, naglakagat ti agbiyagan nga sweetie ka, naglakagat ti agbiag nga kurimaong kada kriminalan, enjoy ka, anyway ka, awam mo ti after this life. Haan agsubli tayo to Kita ta, ay kararagan tayo, makikaysa tayo, makipagri na tayo dito nga pamilya, palagipan tayo, bagbagi tayo. Si asino tayo mati imatang ti Diyos. Si asino tayo mat iti imatang ti tao. No datay mo ti pumusay. Adda nga ta ginawa nga marinada, ta handa nga agdandanag nga mapukaw mo ti biyag nga agnanayon. No datay mo ti pumusay. Agsangit da nga ta. Maladingitan da ka di ka po di kaimbag mo nga mapukaw ka. Wano umisisem dan ka ay gunggunam kung kunadan to kakiyad adayom apo awang nga niya. Na very sure tibiyag tayo nagababa. Di tayo maawatan, bigla-biglaan kita niya ni Manong Mario nagpaspas. Iso nga nasaysaya at latamot, numan pa adda pagkapkapsutan tayo, numan pa adda kamali tayo, supsupapakan tayo kayo kumamot ati na imbag anakam, kinapakumbaba, kinamanagayat iti kabsat, panagserbi nga na pudno, tamasupapakan mo dagiti nagkamkamalian tayo, bagi tayo latta kumamot agpakpakumbaba nga awam mo ti matenggal tayo dito nga biyag, ore kat adda sanikwam, ore ka adda kwartam, hantay mo magatang ti biyag, an nadan mo't aday ito nga biyag. Tamasapol mo nga maisagot nga sinagutan na katibiyag, kas ano mo ti panangisagot mo kadagiti tattao da ito nga biyag, napudno mo laeng, nasayaat mo laeng, makatultulong ka laeng, tano da tayo tumat ti pumusay, awan duadwa, nataros tayo tumat, kukwa na tayo mat ti Diyos. Kinti pagibasaran tayo no ti panagkita dagiti kakabsat tayo ka, nasayaat tayo ti imatang da, automatic man nasayaat mo ti imatang ti Diyos. Hanla ka nga agpampamarang Alatat na tipon-tipon tayo, para kini Mario akabsat tayo, ti pamilya na, maliwliwa kumamot, numan pa'y haan nga mapukaw ni Mario, agsukat laeng dati biyag na. Babaan ti pamati, makipagungar to. Ala kada kayo nga pamilya na, ado dagiti kakabsat nga umay makipagri na kada kayo, numan pa'y naladingit, ited tayo ti pamati. Ti pa'y laban tayo dayta pamati. Wan na sakit ta pumanawan, ngam tinamnama tayo, umununan, makikadwan iti ama, makipagungaran. Daya kumati mangted ti ragsak, mangted ti ginawa kada kayo, kabayatan ti panagladladingit yo. Ala kakabsat, dahi tinasantuan amisa, iso ti kadakkelan nga kararag, nga maited tayo, kin ni Mario akabsat tayo, makikaysa tayo, anapnuan puso, makipagri na tayo, ngam ti kangrunaan na nga kunak, namnamaen tayo, dahi ti panagungar to, dahi ti kabsat tayo. Tumakder tayo, idawdawatan tayo, dahi ti kabsat tayo, kiniapo tayo nga Iso Kristo, iso anag ko na, siyak ti panagungar ken ti biyag, ti mamati kanyak, uray pa'y numatay agbiag to. Ket ti si asino man nga agbiag ken mamati kanyak, saan nanto asagabaan ti agnanayon nga ipapatay, kuna tayo iti tunggal panggep, apo denggen na kamkadi. Apo, nagsangit ka idi anatay ni Lazaro agayem mo, liwliwan na kamkadi itoy, aladingit mi. Kumararag tayo, iti Apo. Pinagungar mo dagiti natay, ipaay mo kadmet, akaasi ta ited mo, ti agnanayon abiyag, kini Mario akabsat mi. Kumararag tayo, iti Apo. Daytoy akabsat mi, nabugwan babaen ti bunyag, ket nalanaan babaen ti lana ti panakaisalakan. Ipaay mo kad akaasi, tapakiranudem kadagiti sa santos mo, kumararag tayo iti Apo. Apo, ipaay mo kumaada kami nga agladladingit, gapo iti pupusay ni Mario akabsat mi, mabangaran kami babaen ti liwliwa nga ipaay ti pamati, ken pananginamnamami iti biyag nga agnanayon, kumararag tayo iti Apo. Agulimat tayo tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo.
Hintay mo't ikarkararagan dagiti kakabsat tayo, adimawat titulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo dinggan na kam kadi, O Diyos ket Apo misi katimang titibiyag ken panagungar ti tao, kayat mo nga uray ti managbasol, agsubli nga agkararag manen ken ka, timodem kad dagiti panangikakaasimi ken Mario akabsat mi, ispalem kad iti patay nga agnanayon, ket pakiranudem iti ragsak dagiti sa santos mo, gapo ken Kristo nga Apo mi. Kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo babaan ti ayat ni Kristo, mabukel kami amay may sa abagi, iti daytoy a sakramento, awatem kad dagitoy daton mi iti panangidaw, dawat mi ken Mario akabsat mi, alaem ka din ama iranod iti gloria ti anak mo, gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kumakada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo, a Diyos tayo. Pudno una ya may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken ka o Apo na santuan nga Ama, man nakabalin amin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga Apo mi. Ta sinagaba na ni patay, tapno saan minto na sa gabaan ti agnanayon nga ipapatay.
Iti kinapudno na kinayat na nga isulaeng timatay, tapno di agresat adakam amin, agbiag kam kuma nga agpaaiken ka. Makidanggay kami nga rod kadagiti angheles, ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket konami. Santo, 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 Tiyapo at Diyos, dagiti angin aparswa, bilangin daga, naknuday ti bakay daydayawa. Hosana iti kangatwa, malaydaya, ti umay tinagang ti Apo. Hosana iti kangatwa. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kat ti paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagik isu amayawat to amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday, di pa nang rabiida na ngalay ti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, haramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Abaen ti krus mo, kenin ka panaguan, inakamin sa lakas, manubuti sa ngalubuhan, inakamin sa lakas, manubuti sa ngalubuhan. Iti nga rod panangilagip mi, ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag ken ti kalis, ti pannakaisalakan, agyaman kam ken kata impaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka, dawaten mi Apo, tada kami amakirano, di ti bagi gandara ni Kristo, pagkaykaysan na kam kuma, ti Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, ket parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pammet ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pamkad ni Mario nga adipan mo, iso nga inayabam apimmusay ditoy alubong. Babaen day di panagbunyag na nairanod ti ipapatay ni Kristo, mairanod kumamet iti panagungar ni Kristo. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim.
Hawatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo, ta ipaay mo met, takaasim kada kami. Aramidam kumaama ikarikam amin iti agnanayon abiyag, kat magiranod kamto, ken naenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isoda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Isalakan na kam kadi Apo iti amin adakes, et dam kada si aayat ti kapyam, ti unos ti panagbiag mi, ket babaan ti tulong taasim, ilisi na kamakan kanayon iti basol, ket ikanawa na kami iti amin ariribok, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. Nakukuwang tituray, ti panakabalin ken dayaw, ti agnanayon agington sa O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak, ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti enggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumanga, adda kada kayo. Iti napakumbaba, napnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kayo aming kapya. Kapya. Darot ito sa langit at paspas umilubo. Ako mga sikat, pero
Daytoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa bangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo, anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanyak, ngem ti may sala, nga sa umapaimbagton ti kararo. Kakabsat palagip at datayon ti rito tinasanton a komunyon, maidawat nga dagiti agkomunyon kadagiti Romano Katoliko Apo nga nakasagana. Oray no Romano Katoliko Apo nohan nga nakasagana hantay ko mapilpilitin nga agkomunyon. Dagiti dadduma kakabsat makipagkararag tayo asi uulimat.
kumararag tayo, tumakder tayo. Apo ipaay mo kadi at ibilag ti ipapatay kan panagungar ni Kristo, iso arinambakan mi iti daytoy na santuan ay Eukaristya, ipanna ni Mario akabsat mi iti ranyag ken kapya iti balay mo sa dilangit, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti hinggana. Intaipon po na si Raraem, ti bangkay ni Mario akabsat tayo, maidawat dagiti kamang ti pamilya na ta umayda dito'y abay ti lungon. Malukatan ti kantaan tayo ti laglagi pem. Ipentagi, Diyos mi, daytoy yakapsat mi, nga ilwan-wan mi. Kasinken laya ako ipaay mo, kasinken laya iburay mo. Ipem kadmem, Diyos mi, amin nakanarwa, awan ken lagi. Ipaay mo, kasinken laya, iburay mo. Kakabsat babaan ti pamati tayo ken Hesus Kristo, intay ipon po na si Raraem ti bangkay daytoy akabsat tayo. Ket itabon tayo agraman dagiti naintawan a nagkurkurangan na. Dawaten tayo as itatalag iti Dios iso amang ted ti biag kadagiti amin nga adda, tapagungarin nanto kuma daytoy kabsat tayo, ket pakiranuden nanto iti kinagasat, ken iti nailangitan agimong dagiti sa santos. Kaasyan kuma ti Dios ket pakawanen na dagiti basbasol na. Isang pet kuma ni Kristo ana imbaga pastor iyan nailangitan abalay na, tapno maikapya iti Dios nga ama tayo. Mairagpat ko mati agnanayon aragsak, ket maibunggoy ka dagiti sa santos sa pagarian ti agnanayon nga ari. Ti pagsungbat tayo ay kanta tayo. Da kayo nga angeles ken sa santos, awaten niyo kuma, ket idatag yo iti saklang ti Apo. Datay amin. Da kayo nga angeles ken sa santos, awaten niyo kuma, ket idatag yo iti saklang ti Apo. Arayaten niyo, da kayo sa santos ti Dios, kablawan niyo, ket kuyugan niyo adumatag iti saklang ti Apo. Da kayo nga angeles ken sa santos, awaten niyo kuma, ket idatag yo iti saklang ti Apo. O Apo miya Hesus Kristo, iidiya na bunyagan daytoy akabsat mi, inikam ti baro abiyag,
Alaem kumaitan iti saklolo ni Abraham. Da kayo ng Angeles sa santos, awaten yu kuma, Ket idatagyo iti saklang ti Apo. O Jesus sa mangisalakan, kinunam siyak ti panagungar ken biyan, daytoy akabsat mi anamatiken ka, alaem kuman na magipagtaeng ken ka. da kayo ng Angeles sa santos, awaten yu kuma, ket idatagyo iti saklang ti Apo. O Diyos sa manangasi, iti sidong ni Kristo, mairanod nga agbyag dagiti tattao, daytoy akabsat mi apim mo sayen, pakiranudem ka din na kadagiti sa santos mo. Datayo nga Angeles ken sa santos, awaten yu kuma, ket idatagyo iti saklang ti Apo. Apo. Itdem kadken kwa na ti agnanayon na panaginana, ket pagranyagem kadken kwa na tilawag ngawan tinggana. Da kayo ng Angeles sa santos, Awaten yu kuma, ket idatagyo iti saklang ti Apo. Lualwan tayo ti Amami. Amami. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinaken mo, ito'y dagaakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw dito'y, ti kanen mi ti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti basol mi, akasmet pang makawan mi, kadagiti nakabasul kada kami. Di nakamet baybayan nga manunugot ti suliso, isala ka nakamket ti dakes. Kumararag tayo. Manangaasi nga amay kamatalik mi ni Mario akabsat mi, itanaayat nga imbag mo, namnamain mi ama pagungar to, iti kamaudyanan nga aldaw, ket mairanod to kadagiti amin anat na tayo iti sidong ni Kristo, ket makipagbiag to ken Kristo iti agnanayon. Agyaman kam ken gapo kadagiti amin nga imbag, nga impapay mo iti kabsat mi kabayatan ti panagbiag na, isuda anang ipakitaam, tinaamaan na panaripatom kada kami, ken pannakipagayam mi kadagiti sa santos iti sidong ni Kristo. Ipangag mo kadapo dayti panagdawat mi, awatem dayti kabsat mi iti paraiso, ket tulungan na kami amang liwliwa iti maysa ken maysa babaen ti pammati, aging ga iti dayjay nga aldaw, ada kami ken to'y kabsat mi agsasarak kam tumanen iti sidong ni Kristo, magipagbiag ken ka nga amami, gapo ken Kristo nga apo mi. Sadyay paraiso iturong daka kumadagiti angheles, iti isusungad mo awaten daka kumadagiti martires, ket ipanda ka kuma iti nasantuan a syudad, ti baro ken agnanayon a Jerusalem. Apo itdem kad ken ni Mario ti agnanayon a panaginana. Pagragagem kadken kuana ti bawag nga awan. Aginana kuman ni Mario iti kapya. Sapay kumatakas. Sapay kumata ti kararwana ken ti kararwa dagiti amin na pimusayan aginanadan iti kapya. Sapay kumatakas. Ti apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo kumatiman na kabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.